Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Hachi, hachi, hachi. Ay, ya coño hatun kay estamos ari bucha kay gripe hap'irpawan kay chiri tiempopi. Ay, esposo, chiriykusunkichik imataj, imajtin hach'i hach'i nijankiri. Ay, chiriyku chikuni ese tutakam trabajaykuni polera pitalla trabajani. Chayman chiriykuwan ari kunan chay gripe hap'irpawanqa. Pero chumpata churakunayki ari, chirimushanqa chiri tiempopuni kashanchik, imarayku mana chumpata churakunkichuri. Ay, qonqarpasqan ya apurasqallata thaway ruwaq ripushani ya qonqarpasqan mana pero chiri sientesharqani walejlla kasharqani. Entonces manzanilla mate t'imporquchipusqayki naranjayuqta milta abejayuqta ari. Ya, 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 espositay, t'imporquchi ya, apenasllaña aguantaykushan ay umitay umay nanarqushawan. Ay, t'imporquni kunan apasaq walejllaman kusa kanman chayllawan walejllaman chayqa. Ay, puñurpasqa. Ay, hatarichispa pero tomaykunam. Rijch'ari esposo. Rijch'ari kay matita apampuyki tomayki. Ay, puñurpasqan ari, puñurpasqan calentura hina uqhariwan ari, chiri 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 hina uqhariwan. Mayta kunan chay matita tomaykusaq warmisitay aparimi. Kayqa apamuni, kayqa tomayunki, mesa pataman churapusqayki, hatari pero hatari. Ya, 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 chayllam churapuy, kay hatarishaniña. Caldito aykurqusqa chayta tomaykunqa mejoranqa chaywanqa. Chayarqusqani kunan apasaq cuartoman mana hamunchu cocinaman, cuartoman apasaq. Ay, watiman puñurkapusqani, ni matitapas mana tomasqanichuqa. Esposo, hatari, tomay, ni tomasqankichu, calditotapas mikhuyki, kay caldito apampuyki. Ay, gravetapuni puñuy atiykushawarqa, puñurpasqani. Ari, chay mesallaman churapuway, mikhullasaq chaypi. Ya, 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 pero mikhunkipuni, kay mesa pataman churapusqayki entonces. Mikhunki, chay yakutas mana tomasqanki chaytapas tomaykuy, rupa rupa tomaynirayki. Ya, ya, chayllam churapuway, ya, ya, tomaykusaq, mikhuykusaq. Ari, puñuylla grave atirquwa, chay puñurpasqani, ari. Sincha vendisqaymantaq kunanqa wayk'urqapis lawata mikhunqapunchik kay lawita wayk'urqapis mikhurqanichik manachu cuartonpichu kashanqa wayk'apis a ver. Ay, esposo, mikhunkiman, mikhunkita platosniykita apami vasotawan maytaq tomaranki nichu. Puñusqallataq pero esposo, rijch'ari kay lawita apampuyki, mana mikhusqankichuqa, ni matitapas tomasqankichu, imawan chanta mijurayta munankiri. Warmisitay mana yarqhawanchu, nipuni yarqhawanchu, puñuylla atiwan, puñuylla, chayman puñukapullani noqaqa. Mikhunaykipuni tiyan, imaynapitaq kallpata hap'iwaqtaq, mana mikhuspari, imanapis mijurankiri. Qhasilla mikhusnichu, mana mikhuymanta yarqhawanchu. A ver, kunan kuti mikhusaq. Ya, mikhuy, ya, mikhuy, kay ladoykita chukus mikhunayki tiyan qhawashaqtin, sino qhasitachu wayk'uyman imata. Ya, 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 mikhuykus, mikhuykus, munasqitay. Chayqa, mikhuykunki chayri, ajinata mikhunayki karqa, pero kunan waqta aparqamsayki, matitaña aparqamsayki, ya? Ya, ya, munasqitay, ya, tomarqusaq chaytawan. Kay, kay, matisita apampuyki, kayqa, tomayki, rupa rupalla tomayki. Ya, ya, gracias, manchayta pachi nikuyki, warmisitay, tomaykus, qhawashkaqtiyki tomaykus chaychu. Kunan chay rupita tomaykunki, entonces kunan puñuyki, tapayukuy camawan, ashka camawan tapayusqayki, ayapaj sano kanayki tiyan. Ay, mayta esposo chinkasqaqa hatarisqa temprano chatarqa. Ay, mana kanchuqa, mayman rini. Ay, pitaq chay lojrerakushan cocinapiri, mankas ch'aqwachishan, pawaykamus a ver. Ay, esposo, ima ruwashan cocinapiri, wayk'ushankichik imataqpis antes ruwashanki. Ay, warmisitay, ñapis ñuqamanta yarqhaykuwan, yarqhaykuwaqtin kaypi kuntan desayuno prepararquyman nishani, mikhunita anchatapuni yarqhaykushawan kunanqa. Qayna diaman mikhurqankichik, chaymantachu yarqhashasunki ari, kuntan wayk'urqusun mikhunki, ya? Wawqikuna, panakuna, Uyariqkuna kay audiota ajinallatataq ari kay llaqta Israel watarunas kasharqanku ari jay Babilonia llaqtapi maypis noqa unqusqa kasharqani ni yarqhayqa karqachu noqapi ajinallataq paykunas kasharqanku ari mana yarqhay karqachu Tata Diospaq palabranmanta. Uj p'unchay Babiloniamanta kacharichikuytawan profeta Esdras, profeta Nehemías Diospaq qillqanta ñawirerqa. Chaymanta khuskan diyakama Israel llaqtataq mayta yuyarikusqanku paykuna arrepientikusqanku Diosmanta Diosman kutirikusqanku ari. Tapuni yarqhachikusqanku ari Diospaq qillqanmanta yachayta munaspaqa. Kikillantataq noqanchikpis mana rinchaqchu Tata Diospaq wasinman chaypachaqa yarqhasqa sientikunchik ari Tata Diospaq palabranmanta. Ajinata nin kay Tata Diospaq palabranpi kay qillqasqan libropi ñawpaq kaq cartapi Pedroman iskay kaq t'aqapi iskay kaq chiqllaypi hasta kinsakama nin kay hinata imaynatachus ñuñu wawaqa lechetaqa munan ajinallatataq qankunapis munaychik mana imawan chapusqa Diospaq ch'uwa palabranta salvasqa kayniykichikpi sumaqta wiñanaykichikpaq imaraykuchus Señorpaq k'acha kayninwan misk'ichikurqankichikña. Ari hermano, qampis ñawirinaykipuni tiyan Diospaq palabranta ajinamanta kallpata hap'inki chayqa alimento espirituykipaq manam ñawirinki chayri imaynapitaq wiñankiri. Qampis mañakuy Tata Diosmanta chay yachayta alimento espiritual almaykipaq espirituykipaq kallpachakunaykipaq ñawpaqman rinaykipaq ari mañakuy Tata Diosmanta chay sumaq yachayta. Ajinamanta Tata Dios palabranta ñawirinki chayqa familiaykimanpis willari, vecinosniykiman willari, runa masisman willari, pisi kallpayuqkunaman willari kallpata hap'inankupaq. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.